dwi'n gwmni stiward arall yn Neuadd Morgannwg, Delyth Davies, a mae yna waith addurnol cacenna. Wel, bydd rhywun ddim ond rhyfeddu at y defaid bendigedig ma sydd fan hyn. O, yn bendant iawn. Wedyn mae gyda ni fan hyn y trydydd un dafad. Mae hon yn gysadleuaeth i'r ddafad, a dwi'n credu mae'r sir sy'n noddi, maen nhw'n gryf iawn yn ardal ddefaid, felly dafad oedd i dewis nhw. A dyma'r trydydd fan hyn. A wedyn, sut maen nhw wedi cael y siap, achos maen nhw'n gorfod creu hwnna i hunan hefyd, os dyn mold fan hyn? Na gos, maen nhw wedi goffo wneud a dim bob tro'n defnyddio cacen, falle maen nhw'n wso polystyrene. Ie, reit, ie. Achos dim lawer ot, ti'n mo, beth sy'n mewn, ond beth sy'n cynnyrch y siap sy'n bwysig, a faint mor haws yw ei gadw'r siap. A'r dechneg o addurno fo hwn yn edrych os yna fynt imperials dros to fe gyd ydy? Odi, ond mae'r heina i gyd wedi cael ei wneud ar llaw. Peli bach eising? Peli bach eising, ie. A sut bydda heina wedi cael ei gosod wedyn ar... O, mae gyda ti glid arbennig. Reit. Achos dwi'n neud tyma bach o iso i wedi gwir. Ond mae cael yr effaith yna. O, mae'n edrych... Odi, a mae'n edrych yn naturiol. Mae sôn am edrych yn naturiol. Mae gwaith Kathleen King yma sydd wedi ennill. Mae pobl yn stopio fan hyn. Odi. I ryfeddu. Sut mae wedi cael yr effaith yna? O, wel, dwi'n rhyfeddu'n unan. Mae'n dwedodd i, mae marshmallows a Rice Krispies a chocolate sydd yw'r corff. A wedyn mae gyda ddi dwlsyn bach sy'n rhoi racing y ffondant arbennig, wel pastelage yw trwy'r peiriant a mae'n rhoi'r got mae ti. A mae wedi dweud bod popeth yna i fwyta ond am y llyged. So mae hwnna'n arbennig iawn. Mae yna rhywbeth amdani, mae rhywun eisiau rhoi o bach ydy'r sydd ydy, mae hi'n edrych mor real. A na'r unig beth mae'n bell i ffarmwr wedi gweithio. Mae popeth yn edrych yn real, ond am y lliw'r gorfa. O, ie, bys yn brown iawn y fan hyn. A dyma ddosbarth da arall. Dymu eto, yn portreadu cam mlynedd ers i ferched cael y bleidlais. Mae'n destyn da hefyd, yn dydi? Ydy, a mae mor real fyd, yn ydy. Ydy, o beth am yr sylwr un sy'n drydydd yr het gynta? Ie, wel, yr het, mae hwnna'n arbennig iawn, a mae'r blodyn fan hyn wedi cael ei greu yn naturiol iawn. Mas to bastelage. A wedyn mae gyda ni'r gacen sy'n ddoi lefel fyna. A merch ifanc iawn sydd wedi creu hwnna, a dwi'n meddwl bod hwnna'n waith arbennig. Mae dyfodol disglair o'i blaen i'w dyn ni. Oes, y Rhian Price, ie? Ie. Ydy, mae rhoi'r sgwar ar ben y cilch yn reit effeithiol. O, mae hwnna'n ffasiwnol iawn nawr. Ydy o? Mae'n ffasiwnol iawn. A dim reit ar ei ben o chwaith yn basgi wyth, yn sir ochr, lle de? Mae hwnna'n un dda hefyd. Ond rwan ta, chwaith Maria James. Ie, ond hon sydd wedi cael ei anrydeddu gan y sir sy'n noddi, Sir Dyfrdwy'n, a hon sydd wedi bod yn ffodus iawn. Felly mae'n manyleb, mae manyleb. Mae enw'r merched i gyd wedi sgwennu fan hyn, y lliwia. A mae'r llun ar y top yn gweithio ti'r stori, heb bod ti'n gyffwrdd darllen ni. Ydy, ar ferchod. Rwan ta, i gloi, tep nawn. A sy'n byd gwell y tep nawn, na guys. Rwan ta, ni'n cael gweld, beth sy'n rhaid nhw roi i gyd, yma'n elfennau gwahanol? Wel, mae eisiau sawris, mae eisiau melis, a wedyn wrth gwrs maen nhw'n neud yn Gymreigedd, so mae gyda ti bara brith, picer y maen, pancos, gyda ti selsig fyna, cacennau bach a caws yw'r una, a mae gyda ti'r cacennau almond fyna. Hwna'n drydydd, sy'n draw fan hyn, a dwi'n licio, mae'r llestri neis efo yma, dydy? Arbennig, ydy. A lliw. Ydy, a mae hon wedi cael ei wneud rhywun taip o beth, rhywun taip o fwydydd. Mae nhw wedi wrthod i weinydd i gan ddefnyddio'r stand hyn ffasiwn. Bach o chutney ar yr ochr yma hefyd. Ond hon yw'r un. Dyma'r un. Mae hon yn, wel, mae doi teigion, yr modern a'r hen, dwi'n dweud. A mae'r hein wedi dod nôl ar cut glass, nôl hefyd. Hyfryd iawn. A mae gyda ti salmon a wy fyna, a mae gyda ti quiches fyna. Caws Caerffili a cennin yw'r una, i weid y gwir. So mae gyda nhw arddangosfa arbennig iawn. A pwdyn gwsberis hefyd yma? Ie, gwsberis, ie. A'r cordial elderflower. Ie. Beth yw'n Gymraeg dod i ddengofio? Beth yw, sa'n siŵr yn unan. Dwi'n gofio beth i elderflower fi nawn ôl o'r la. Ysgawen. Ysgaw. Wel, mae yna waith oriau yma'n does, llongyfarchiadau mawr. O, na, di weld, diolch i bobl sy'n dod o'i cynnig i ni gael cystadleuaeth, ynddo fe? Di eisiau bwyd o'n. Sa te bach yn neis rhywbeth, diolch Delyth. Yn iawn, croeso, diolch yn fawr.